Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar-pelajar, pelajar-pelajar geografi sekalian. Jadi ketemu lagi kita dalam video kali ini, ya. Jadi kita sekarang sudah sampai ke bab 3 geografi tingkatan 2. Ya, jadi dalam video kali ini saya akan kongsikan, kita akan sama-sama bincangkan. Jadi mungkin tidak boleh bincang lah kan secara begini, tapi jika ada guru di samping Anda, ataupun Anda boleh WhatsApp guru Anda boleh tanya lah, bincang ya. Jadi kalau ada yang tidak paham boleh pause terus video ini, kita tanya cikgu mana yang tidak paham. Jadi sekarang kita semua study online. Jadi mungkin Anda belajar melalui video ini kan. Jadi mungkin ada benda yang Anda tidak paham, pause video, WhatsApp cikgu. Jadi dari rumah pun boleh belajar. Kalau ada berada di sekolah, ada guru boleh terus tanya di situ kan. Jadi tajuk kita pada hari ini yaitu pengaruh pergerakan bumi terhadap cuaca dan iklim. Mari kita pahami dulu tajuknya. Pengaruh pergerakan bumi terhadap cuaca dan iklim. Jadi maksudnya bagaimana pergerakan bumi boleh mempengaruhi cuaca kita dan juga iklim kita. Jadi pergerakan bumi ini sangat penting sebenarnya. Gara-gara bumi bergerak inilah yang menentukan cuaca dan iklim kita. Jadi pergerakan bumi inilah menjadi asbab cuaca dan iklim di suatu tempat itu berbeza. Jadi kita akan kaji dalam tajuk ini. Jadi dalam bab 3 ini ada 5 perkara yang kita akan belajar. Kita tengok. Yang pertama yaitu cara pergerakan bumi. Kita akan belajar apa jenis pergerakan bumi, and then yang kedua kita akan belajar apakah maksud putaran dan juga peredaran bumi. Jadi bumi ada dua jenis pergerakan lah, putar dan beredar. Jadi apa jenis, macam mana dia punya mekanismenya, and then yang ketiga kita akan belajar apakah kesan-kesan putaran bumi. Bumi ini berputar, apa kesannya, apa yang berlaku. Apa berlaku kalau bumi berputar dan apa berlaku kalau dia stop berputar. And then yang keempat, kesan-kesan peredaran bumi. Bumi berputar sambil beredar. Tadi putaran bumi kan, sekarang peredaran bumi. Apa kesannya kalau bumi beredar, And then yang kelima yaitu kesan-kesan pergerakan bumi terhadap cuaca dan iklim. Jadi apa kesannya terhadap cuaca dan iklim kita bila bumi berputar sambil beredar. Jadi itulah yang 5 perkara kita akan bincangkan dalam video kali ini. Guys. Jadi Anda sudah bersedia? Ready buku teks? Saya yakin semua ada buku teks tuh. Kalau tiada cari. Kalau tiada langsung buku teks kamu tinggal mana-mana bukan susah pun, boleh download buku teks digital. Download saja. Type di Google Geografi tingkatan 2 KSSM. PDF keluar semua. Download saja. Tidak alasan lagi untuk tidak belajar walaupun Anda tidak dapat ke sekolah. Alright, kita terus kepada 3.1 yaitu cara pergerakan bumi. Guys, kita pergi kepada 3.1 pergerakan bumi. Jadi bumi kita ini kita adalah sebahagian daripada sistem surya. Sistem surya ini maksudnya ialah satu gugusan planet yang mengelilingi matahari. Jadi dalam galaksi Milky Way kita nih, kita ini hanyalah salah satu daripada beribu-ribu sistem surya yang ada di seluruh alam cakrawala ini, terutamanya bagian kita nih, Milky Way ini. Jadi kita ini sebenarnya kecil saja. Kita nampak matahari itu besar sebenarnya. Kalau banding dengan planet lain sebenarnya, galaksi lain lagi, memang kita ini kecil saja. Jadi kita ini terfokus kepada sistem surya kita. Sistem surya ini maksudnya matahari dan juga planet-planet yang ada yang mengelilingi matahari, matahari kita ini. Jadi matahari kita ini bukan yang paling besar, ada lagi matahari lain yang lebih besar daripada matahari sistem surya kita. Itu kita bincang kemudian. Jadi Anda boleh search sendiri di YouTube comparison between galaxy. Itu nanti kita tanya guru Anda tuh. Buka kan, minta tolong cikgu kamu buka di YouTube ataupun kamu buka sendiri di handphone kamu. Jadi sistem surya kita nih, kita ada berapa planet? Kita ada matahari di tengah-tengah, and then kita ada planet apa? Paling dekat Utarit. Lepas itu yang kedua Zuhra, yang ketiga baru bumi kita. Yang keempat Marikh, Mars, Mustari, Zuhal, Uranus, dan paling jauh yaitu Neptune. Jadi kita ada 8 planet yang mengelilingi matahari dalam sistem surya kita nih.
ya. Jadi kita punya sistem geng-geng kita sini yang 8 planet nih. Oke, jadi pergerakan bumi dalam sistem surya berlaku dalam dua cara, yaitu putaran dan juga peredaran. Oke, and then bumi berputar pada paksinya, sambil beredar mengelilingi matahari mengikut orbitnya berbentuk bujur. Oke, pertama putaran. Oke, apa maksud putaran? Ini contoh nih globe. Oke, putar nih ialah setempat. Seluruh orang keliru, putar dengan pusing. Oke, apa beza putar dengan pusing? Kalau ini berputar, ya. Kalau beredar, beredar, dia keliling suatu, berpusing, mengelilingi suatu. Itu maksud beredar. Tapi kita guna perkataan beredar, beredar ini boleh juga dalam konteksnya ialah, sila beredar dari sini. Maksudnya kita pergi jauh lah, bergerak, bergerak. Jadi bumi sebenarnya sedang bergerak, beredar, mengelilingi matahari. Tapi sambil dia beredar, dia juga berputar, gerak, mengelilingi matahari, ya. Itu kalau guna globe ini senang sedikit lah. Kalau ada juga dalam bentuk video, boleh tengok, ya. Bagaimana, bumi berputar sambil beredar mengelilingi matahari bersama planet-planet yang lain, dan bergerak, berputar dan beredar mengikut orbitnya. Orbit nih dia punya laluan, sudah. Ada sudah laluannya sendiri, dan laluannya tuh bukannya bulat, dia berbentuk bujur. Bukannya matahari dan bumi itu jaraknya sama ya. Sama dia punya jarak 360 derajat tuh jarak dia. Tidak, dia berbentuk bujur. Kadang-kadang dekat sedikit, kadang-kadang jauh. Jadi itu nanti kita nampak macam mana pergerakan orbit bumi. Jadi tapi untuk subtopik ini yang Anda perlu tahu ialah pergerakan bumi ada dua jenis. Dia bergerak dua cara. Satu berputar, satu beredar. Jadi adakah dia berlaku pada waktu yang berbeza? Dia berlaku serentak. Sambil berputar, dia beredar. Paham? Bergerak. Dua jenis pergerakan. Pertama berputar, yang kedua beredar. Jadi dia berputar sambil dia beredar. Jangan guna istilah berpusing ya. Kenapa tidak guna istilah berpusing? Kurang sesuai. Berpusing ini ada banyak maksud lagi. Kalau kamu pergi Indonesia, kan pusing itu maksudnya apa? Pening. Contohnya kamu tengok tuh dalam drama kah, sinetron kah. Ya ampun mas, kan gue lagi pusing mikirin kamu. Pusing itu maksudnya pening. Yalah, emang gue pusing, memang guru-guru, mbak guru pusing mikirin kamu semua ini. Jadi pening. Jadi ya itu maksud lain lagi ya. Jadi kita guna perkataan putaran dan peredaran. Dua itu saja. Right, kita pergi kepada 3.2. Itu apa itu putaran bumi? Kita pergi kepada putaran bumi. Bagaimana bumi itu berputar? Jadi kita tengok, terujuk dulu di buku teks kita. Lepas kita terangkan. Bumi berputar pada paksinya yang mempunyai kecenderungan sudut 23,5 derajat pada saat tegak. Maksudnya ialah bumi kita nih, dia bukannya berputar tegak begini, lurus ini, tapi dia condong. Sebab globe semua condong begini kan? Sebab bumi kita condong, dia punya paksi putaran. Sebab apa? Ini adalah utara bumi, tapi dia tidak putar begini, Jadi bumi ini condong, itu maksudnya. Condong 23 derajat. Kita pergi kepada yang kedua, yaitu putaran bumi adalah dari arah barat ke timur atau arah lawan pusingan jam. Dia putar bukannya dari barat dari timur ke barat, tapi barat ke timur begini. Lawan jam. Contoh di sini matahari kan. Jadi timur duluan siang. Jadi bumi berputar dari barat ke timur, bukannya terbalik begini. Dari barat ke timur. Jelas. And then boleh juga tengok ada video macam mana bumi berputar dari barat ke timur. Jadi siang bagian timur yang duluan kena cahaya matahari. And then yang ketiga yaitu satu putaran lengkap mengambil masa 24 jam atau 1 hari. Maksudnya kalau macam dari sini satu putaran lengkap nih, satu putaran lengkap
pusing satu kali satu round, oke, 24 jam. Maksudnya ngem-ngem 24 jam. Dia punya putaran. Nah, itu dianggap sebagai satu hari. Dari matahari terbit sampai dia tenggelam itu 24 jam. Ya. Maksudnya bukan semua lah. Tempat tuh sama ada punya matahari terbit, tapi satu pusingan nih, satu kali bukan pusingan, satu kali putaran, oke, dia mengambil masa 24 jam, satu putaran yang lengkap. Oke guys, kita pergi kepada kesan-kesan putaran bumi. Apa yang berlaku jika bumi berputar? Oke, kesan pertama yaitu kejadian siang dan malam. Jadi konsepnya mudah. Kawasan bumi yang menerima cahaya matahari jadi siang. Yang berada terlindung dari matahari mengalami malam. Jadi bumi berputar. Jadi kita berganti-ganti. Sekejap kita siang, separuh lagi masa kita malam. Jadi itu kesan putaran bumi. Jadi kalau bumi tidak berputar, jadi kawasan yang kebetulan menghadap matahari, orang senantiasa siang lah. Jadi kawasan yang membelakangkan matahari, terlindung, malam lah kan. Nah, jadi sabtulah bumi berputar, itu hikmahnya, berlaku siang dan malam. Oke ya, ini tengok dalam gambar nih. Ya, ada buku teks. Simple ya, yang menghadap matahari siang lah, membelakangkan matahari mengalami malam. Oke ya, mudah kan? Nah, itu hikmahnya Tuhan jadikan siang dan malam. Bumi berputar. Alright, kita pergi kepada yang kedua. Kesan yang kedua ialah perbezaan waktu tempatan. Waktu tempatan ini jam setempat nih. Setiap tempat ada dia punya jamnya sendiri, ada waktunya sendiri. Dia punya time zone sendiri. Jadi contoh lah kan, contoh macam di sini. Contoh lah kawasan nih yang menghadap nih. Yang kamu nampak ini adalah siang. Terang kan? Di belakang nih malam kan? Sebab tidak menerima cahaya matahari. Jadi mestilah dia punya waktunya berbeza, jamnya tidak sama. Jadi contoh macam kita, mana Malaysia, kita di Asia di sini. Kita di sini. Kalau sini kena cahaya matahari, sini siang di belakang. Di belakang nih ada Brazil, Amerika Selatan. Jadi kita siang, tengah hari siang, dorang pula tengah malam. Itu beza dia. Itu maksudnya perbezaan waktu tempatan. Jadi di kawasan bumi ini setiap time zone ini berbeza dia punya waktu. Paham kan? Itu maksud perbezaan waktu tempatan. Jadi mari kita tengok macam mana sistem perbezaan waktu tempatan ini guna. Kita tengok di muka surat 36 nih. Diberikan situ time zone berdasarkan longitude. Kita ada 360 longitude kan? Jadi kita pecahkan kita punya time zone ini kepada 24 jam. Jadi maksudnya satu putaran kan? Satu bumi ini ada 24 jam. Jadi di mana jam 1, jam 2 berdasarkan longitude kita. Jadi kalau kita tengok longitude kita, kita mulalah contoh aja. Kita ambil jam 12 tengah hari di London, di Meridian ke London. Di situ jam 12 tengah hari. Contoh lah di situ tengah hari kan, kebetulan di situ tengah hari. And then gerak ke timur, jam dia semakin bertambah. Dia punya jam semakin bertambah. Jadi setiap 15 darjah dia akan tambah 1 jam. Contoh 15 darjah ke timur, tambah 1 jam. Jadi jam 12 tambah 1 jam, jam 1 petang. Jadi kalau kita gerak contoh macam Malaysia kan, kita beza dengan London Meridian nih, 8 jam. Jadi maksudnya kalau dorang jam 12 8 tengah hari, 12 8 tengah hari pula. Jam 12 tengah hari kita sudah jam 8 malam. Beza 8 jam. Kenapa jam kita lebih cepat berbanding dorang? Sebab waktu kita adalah ke timur. Longitude kita ialah timur. Jadi matahari terbit dari arah timur kan. Jadi kita yang duluan siang berbanding dorang. Beza pula dengan yang berada di barat, longitudenya sebelah barat, mereka lebih lambat dorang punya jam. Paham kan konsep itu kan? Jadi untuk ini kita ada 360 darjah kan. Jadi senang saya mau kira, 15 darjah tuh adalah 1 jam. 15 darjah adalah 1 jam. Alright. Jadi ini mudah, Anda boleh tengoklah. Mungkin kita ada time zone kan, macam mana. Kalau Anda ada kawan di luar negara, coba tanya, sana chat orang tanya.
di Amerika ke di Jepun katanya. Jam berapa harus ada sana? Apa beza jam kita dengan dorang? Ya. Settle. Kita pergi kepada yang ketiga. Yaitu pembiasan angin lazim. Kesan yang ketiga yaitu pembiasan angin lazim. Konsep ini agak complicated sedikit, dia melibatkan ilmu fizik, cukup kamu faham bahwa putaran bumi dari barat ke timur, menghasilkan daya graviti bumi yang dinamakan sebagai daya Coriolis. Daya Coriolis ini boleh menyebabkan pembiasan angin arah tiupan angin lazim sedunia. Di hemisfera utara, daya tarikan graviti menyebabkan pergerakan angin terbias ke arah kanan daripada arah tiupannya, dan di hemisfera selatan tiupan angin adalah terbias ke arah kiri. Konsepnya mudah. Bumi berputar, kita ada angin. Bumi kita bergerak, memang ada angin lah kan. Kalau kita naik kereta, makin laju kereta tuh makin kuat angin dia kan. Jadi angin ini, angin lazim yang bertiup nih, akibat pergerakan bumi ini, arah dia terpesong. Kenapa terpesong? Sebab bumi kita ini memangnya sfera kan, tidak rata kan. Dan bumi kita bergerak. Jadi tidak samalah, Jadi tidak sama kita punya arah angin itu tidak akan lurus saja. Contoh dari utara ke selatan, mesti dia akan terpesong sedikit. Itu maksud pembiasan angin lazim. Jadi ini berlaku sepanjang masa. Jadi angin itu berubah-ubah mengikut keadaan. Alright, settle. Kita pergi kepada kejadian pasang surut. Guys, kita pergi kepada kesan yang keempat yaitu kejadian pasang dan surut. Kejadian pasang dan surut ini berlaku 2 kali dalam tempo 24 jam. Dalam sehari 2 kali. 1 kali pasang, sekali surut. Jadi dua round lah maksudnya, sekali 2 kali pasang, 2 kali surut lah. And then apa yang menyebabkan ini berlaku yaitu daya tarikan graviti antara bumi dengan bulan. And then atau bumi dengan matahari. Jadi pengaruh graviti itu mempengaruhi pasang surut. Graviti, sebab matahari ada gravitinya. Bulan ada gravitinya. Maksudnya dia dua-dua menarik. Jadi sebab air laut kita berada di bumi, jadi daya tarikan graviti bumi lebih kuat menarik air itu kan. Kalau daya tarik graviti bulan lebih kuat daripada bumi, semua kita terbang ke bulan, melekat kita ke bulan kan. Tapi daya tarikan graviti bumi boleh diganggu oleh kekuatan daya graviti bulan. Jadi daya graviti bulan ini yang lemah ini sebenarnya mempengaruhi pasang surut air laut kita. Mari kita tengok nih gambar nih. Mari kita tengok rajah yang diberikan di dalam buku teks. Jadi kawasan B dan D akan mengalami peningkatan paras air laut atau terjadinya air pasang. Air pasang nih. Naik. Jadi B dan D. Kenapa? Sebab apa? Daya tarikan graviti bulan. And then pada masa yang sama kawasan A dan C akan mengalami air surut kerana air laut tertarik ke kawasan B dan D. Macam mana pula kalau bulan ni berada di A? Kebetulan bulan berada di A. Kan bulan kan bergerak juga mengelilingi bumi kan. Jadi kalau bulan tu berada di A, di A dan C lagi yang air pasang. B dan D lagi yang surut. Jadi di mana kawasan yang menghadap bulan, situlah kawasan air pasang. Paham konsepnya? Simple. Jadi kita ada 2 jenis pasang, pasang surut. Satu pasang perbani atau air pasang besar berlaku apabila bulan dan bumi bulan, bumi dan matahari berada dalam kedudukan garis lurus. Maksudnya bulan, bumi, matahari selari. Jadi itu air pasang perbani, air pasang besar. Memang air laut dalam lah. And then pasang air yang kedua pasang anak. Air pasang anak berlaku bila bulan dan matahari berada pada sudut tegak. Maksudnya bulan, bumi, satu lagi matahari, buat bentuk segitiga tegak. Jadi dia cuma pasang macam biasa tapi tidak tinggi. Jadi siapa yang biasa tinggal dekat laut ni tahulah. Tengok bulan saja tahu sudah air laut ni akan pasang besar. Jadi kalau orang yang berpengalaman tu yang biasa di laut dia tengok bulan saja. Kalau bulan terang, kawasan kita ni menghadap bulan penuh, maknanya air laut pasang besar. Kenapa?
Sebab air laut semua bertumpu ke arah kita. Sebab apa? Daya tarikan graviti. Paham? Oke, jadi syukurlah graviti bulan tidak terlalu kuat. Kalau graviti bulan terlalu kuat, habis angkat semua air laut kan. Jadi cukup dia hanya menarik sedikit saja air laut ke tempat kita. Oke, jadi air laut pasang besar. Ya, ada hikmahnya semua tuh Tuhan ciptakan. Alright. Jadi kita ada 4 kesan pergerakan bumi, putaran bumi. Jadi bumi berputar, kesan yang pertama apa? Tadi siang dan malam. Yang kedua, perbezaan waktu tempatan. Yang ketiga, pembiasan angin lazim. Dan yang keempat yaitu kejadian pasang surut. Jadi biasa soal ini dia akan tanya dalam soal struktur saja. Jaranglah dia akan tanya esai nih. Jadi mungkin dia akan tanya, nyatakan kesan-kesan putaran bumi. Sebenarnya kan 4 kan. Pasang surut, siang malam, pembiasan angin lazim. Jadi gitu saja. Tapi Anda perlu paham juga nih. Anda perlu paham konsep putaran bumi dan juga kesan-kesannya. Alright, kita pergi kepada 3.3 yaitu peredaran bumi. Apa yang berlaku kalau bumi beredar? Jadi kita pergi kepada peredaran bumi. Peredaran bumi maksudnya bumi beredar, sambil berputar mengelilingi matahari. Dia round itu matahari. Jadi matahari, masa untuk bumi meround untuk matahari ialah 365 1/4 hari. Maksudnya 365 hari 6 jam. Ada lagi lebihan 6 jam. Itu maksud 365 hari 1/4 hari lagi. And then mari kita tengok info geografi ini. Jadi bumi nih orbit dia bukannya bulat. Nih bukannya betul-betul bulat kan. Dia berbentuk bujur. Orbit tuh laluan. Jadi kita tengok laluan dia. Jadi pada bulan pada bulan Januari jarak bumi dari matahari ialah 147 juta kilometer. Dan pada bulan Julai pula 152 juta kilometer. Jadi namanya tuh kalau pada bulan Julai bumi jauh daripada matahari, paling jauh jaraknya yang maksimum 152 juta km ialah namanya aphelion. Aphelion. Kalau yang dekat pula 147 juta kilometer yaitu perihelion. Jadi jauh aphelion, jauh. Kalau dekat perihelion. Jadi ingat tuh. Ini dia punya konsep. Adakah ini ditanya dalam exam? Biasa ditanya juga. Soalan objektif. Apa tuh aphelion? Apa itu perihelion? Jadi kesan pertama peredaran bumi yaitu kejadian 4 musim. Jadi ini semua tahulah kan, ada negara yang mengalami 4 musim. Ramailah orang budak tanya, "Cikgu, kenapa kita tiada 4 musim?" Inilah ini mau diterangkan nih. Memanglah ada orang ada 4 musim, ada musim sejuk, musim panas kan, apalagi musim bunga, musim nurul. Kita pun ada banyak musim, Bah. Banyak kita punya musim. Musim rambutan, musim durian, kan? Lepas ada musim orang kawin, musim cuti sekolah, apalagi macam-macam musim perayaan. Dorang ada musim durian, rambutan, ada kan? Jadi kita lagi banyak kita punya musim. Tapi bukan itu maksudnya, Musim yang dimaksudkan di sini ialah iklim, Kita punya iklim, kita punya cuaca tuh, Macam mana kita punya keadaan iklim itu maksud musimnya. Kalau kira musim nih macam-macam jenis musim kan. Tapi syukurlah walaupun kita tidak ada musim sejuk apa semuanya, tapi kita boleh banyak benda kita boleh buat dengan kita punya iklim khatulistiwa nih, panas dan hujan sepanjang tahun. Itu kita bincang kemudian. Kita bincang dulu apa itu 4 musim. Jadi 4 musim ini kawasan yang beriklim sederhana, yang berada negara-negara yang berada di garisan jadi dan juga garisan sartan. Masih ingat garisan jadi, garisan sartan? Lupa sudah. Cek balik. Apa itu garisan jadi, garisan sartan? 5 garisan latitude utama dunia. Jadi macam inilah. Nih. Yang tengah-tengah nih khatulistiwa. Khatulistiwa. Iklim dia iklim khatulistiwa, panas dan lembab sepanjang tahun. Tapi yang bagian atas sedikit, sama yang bawah sedikit, garisan sartan dan garisan jadi, itu nama iklim sederhana. Tidak juga panas betul, tidak juga sejuk betul. Di mana yang sejuk? Di utara sama selatan. Itu
Kemudian lah. Oke, jadi iklim sederhana ini negara-negara yang berada di atas sedikit daripada kita sama yang di bawah sedikit dari kita. Oke, itu negara iklim sederhana. Mereka ada 4 musim. Oke, jadi dari kita tengok di hemisfera utara dulu, sama selatan. Kita bandingkan. Pada musim bunga, musim bunga ya dari Mac hingga Mei kalau di utara. Jadi pada masa yang sama ya di hemisfera selatan mereka musim apa? Musim luruh. Maksudnya kalau di utara musim bunga, hemisfera utara nih. Contoh bagian utara nih, dia musim bunga, di bawah musim luruh. And then pada hemisfera utara musim panas, Jun hingga Agustus. Di atas nih, kalau dia musim panas, di bawah dia musim sejuk. Nah, jadi dia terbalik. Ya. And then musim luruh di hemisfera utara. Bila di atas nih, musim luruhnya ialah September hingga November, bulan 9 hingga bulan 11. Bila di atas nih musim luruh, di bawah pula musim apa? Musim apa? Musim bunga. Jadi dia terbalik. Jadi kalau di atas musim sejuk, di bawah musim panas. Jadi tarik-tariknya nih kena ingat lah. Wajib ingat. Wajib. Ingat yang hemisfera utara saja. Ya, jadi Mac hingga Mei musim bunga. Bulan 3 hingga bulan 5 ialah musim bunga di utara. Kalau di selatan, Mac Mei dia musim luruh. Bunga lawannya luruh. Ya. And then musim panas. Jun hingga Agustus. Jun hingga Agustus apa yang berlaku? Di musim panas. Jadi kalau di atas musim panas, di bawahnya musim sejuk. Jadi senang untuk kita ingat saja yang atas. Tahu sudah mana bawah, apa yang berlaku. Di atas panas, bawah sejuk. Di atas bunga, bawahnya luruh. Alright. Jadi tarik tuh kena dia punya bulan tuh kena ingat lah. Selalunya ingat saya ujung tahun tuh apa musim sejuk lah di hemisfera utara. Jadi musimnya ada 4. Musim apa dulu? Musim bunga. Lepas musim bunga, bunga apa bahasa Inggrisnya? Spring, bukan flower, spring. And then kalau musim panas apa? Bukan hot, summer. Summer season. And then kalau musim luruh apa? Inggrisnya autumn. Kalau British panggil autumn. Kalau kalau American panggil fall. Jatuh luruh. And then kalau musim sejuk cool. Bukan winter. Winter. Sejuk, musim sejuk. Kena ingat bahasa Inggrisnya. Sebab kopi mana-mana pun belajar kena kuasai. Kita nih sebagai orang Malaysia kita kena kuasai 2. Kita belajar sains. Geografi ini adalah sains. Kita kena kuasai dua subjek. Jangan malu untuk bertanya. Alright, kita pergi kepada macam mana berlakunya 4 musim nih. Di mana kedudukan bumi apabila berlaku musim ini, musim sejuk, musim panas. Jadi dia berlaku sepanjang tahun kan. Jadi kita tengok macam mana mekanisme. Guys, mari kita sambung kepada tajuk apa nih? 4 musim nih. Bagaimana mekanismenya? Bagaimana kedudukan bumi dengan matahari apabila berlaku 4 musim nih. Jadi kita pergi kepada yang dulu nih, equinox musim bunga. 21 Mac. Apa maksud equinox? Equinox bermaksud siang dan malam sama panjang. Kalau solstice pula, solstice musim panas, musim bunga. Apa maksudnya? Solstice means keadaan di mana siang dan malam tidak sama panjang. Contoh musim panas siang lagi panjang, malam pendek. Kalau musim sejuk malam pula yang panjang, siangnya pendek. Jadi memang susah lah. Memang jarang untuk dapat yang 12 jam. Siang 12 jam, malam tepat-tepat sepanjang dan tidak. Jadi memang akan berlaku memang akan berlaku ketidakseimbangan antara panjangnya siang dan malam. Mari kita tengok yang ini, equinox musim bunga 21 Mac. Tengok 21 Mac. Tengok dalam buku teks bagaimana kedudukannya. Dan kita rujuk kepada muka surat 41. Bagaimana kedudukan bumi. Jadi matahari tegak di atas kepala di garisan khatulistiwa. Maksudnya kita ni di khatulistiwa memang tegaklah, memang direct matahari. And then hemisfera utara mengalami musim bunga dan hemisfera selatan mengalami musim luruh. Jadi terbalik. Kalau di atas
bunga di bawah luruh. Dan hampir semua kawasan di permukaan bumi mengalami tempo siang dan malam yang sama panjang. Siang malam sama panjang maksudnya ialah kalau siangnya 12 jam, malamnya pun 12 jam. Maksudnya hampir lah, bukan semua, hampir semua kawasan. Jadi kalau kita tengok dari video ini, bagaimana panjangnya siang dan malam. Kita tengok kedudukan. Macam mana kedudukannya. Alright. Jadi kawasan ini pada keadaan ini jadi bagian utara, hemisfer utara mengalami musim spring, bunga, dan juga selatan musim luruh. Jadi tengok dia punya keadaan sampailah bulan Jun. And then kita pergi kepada yang solstice musim panas 21 Jun. Tengok yang bagian B. Mari kita tengok. B. Tengok matahari, garisan sartan di atas tu. Itu yang paling dekat dengan matahari. Jadi matahari tegak di atas kepala garisan sartan. Tengok betul-betul. And then hemisfera utara mengalami musim panas dan hemisfera selatan mengalami musim sejuk. Jadi bagian hemisfera utara lebih terdedah kepada matahari berbanding di hemisfera selatan. Jadi itulah di atas panas, di selatan musim sejuk. Jadi kawasan hemisfera selatan waktu malamnya lebih panjang berbanding waktu siang. Maksudnya kalau musim panas siang lebih panjang, kalau musim sejuk malam lebih panjang. Mari kita tengok nih kedudukan bumi. Bagaimana waktu musim nih? Musim panas, solstice musim panas pada bulan Jun, 21 Jun. Kalau kita tengok, kalau kita tengok keadaan bumi, hemisfera utara, hampir kesemuanya menerima cahaya matahari. Jadi pusing macam mana pun, dia tetap siang. Dan tengok di hemisfera selatan, kutub selatan nih. Kawasannya walaupun bumi berputar, tapi tetap tidak menerima cahaya matahari. Jadi dia mengalami malam. Jadi di hemisfera selatan pula, kutub selatan nih, 24 jam malam. Dari Mei hingga Oktober, 3 bulan lebih mereka mengalami malam saja, tiada siang. Kenapa? Sebab bumi berputar macam mana pun, dia tetap tidak menerima cahaya matahari disebabkan kedudukan bumi pada bulan Jun ini. Faham? Kita tengok dia punya ini dia. Tetap juga. Jadi bumi berputar pun 24 jam, mereka tetap malam di kutub selatan. Paham kan? Alright. Jadi kawasan utara nih, ini pula siang terus. Bumi berputar, dia tetap siang. Terbalik dengan di selatan. Kenapa begini? Sebab putaran bumi yang condong nih tadilah. Inilah sebabnya nih. Inilah kesannya. Alright. Kita pergi jadi keadaan ini berlaku sampai bulan September, sampailah 23 September. Jadi setiap bulan tuh berbezalah dia punya panjang siang dan malam. Tapi kutub selatan ini sampai Oktober, dia malam. Alright, kita pergi kepada yang 23 September. Kita tengok 23 September ni, apa yang berlaku? Kita tengok dulu di buku teks di mana kedudukannya C. Jadi yang C ini matahari tegak di atas garisan khatulistiwa. Jadi bila matahari di atas garisan khatulistiwa, yang paling panas di situ adalah garisan khatulistiwa lah. Tempat kita kan. Jadi kita tengok hemisfera utara mengalami musim luruh dan hemisfera selatan pula mengalami musim bunga. Jadi kalau utara luruh, di selatan bunga. And then hampir semua kawasan permukaan bumi mengalami tempo siang dan malam yang sama panjang. Jadi samalah dengan yang tadi itu di E itu pada bulan Mac tadi. Sama dia punya keadaan, cuma terbalik saja. Dia punya musim. Alright, kita tengok. Jadi kedudukan bumi pada September. Jadi dia rata ya kan. Jadi di sini permukaan bumi menerima siang dan malam sama panjang sampailah bulan November. Cuma bulan September inilah yang betul-betul sama, sama panjang. Jadi di sini pada waktu ini utara mengalami musim luruh, di selatan mengalami musim bunga.
Oke, terbalik dengan yang tadi itu, musim bunga di atas tuh pada bulan Mac. Alright. Jadi jelas kita nampak macam mana. Oke. Alright. And then kita pergi kepada bulan Disember. Tengok yang D ni, okey. Solstice musim sejuk 22 Disember. Jadi 22 Disember ni memang hujung tahun kan. Jadi hujung tahun ni biasanya apa? Musim sejuk. Okey, musim Christmas kan bagi yang penganut Kristian. Jadi kita tengok okey, apa ciri-cirinya? Matahari tegak di atas kepala garisan jadi. Maksudnya berada di garisan jadi, di bawah. Ya. Jadi maksudnya di bawah panas lah, di selatan yang panas, di utara yang sejuk. And then hemisfera utara mengalami musim sejuk dan hemisfera selatan mengalami musim panas. Waktu siang di hemisfera selatan lebih panjang, berbanding waktu malam. Jadi dia simple begini. Saya ulang balik. Kalau musim panas siangnya panjang, kalau musim sejuk malamnya lebih panjang. Ya. Dan kutub selatan mengalami 24 jam siang, manakala kutub utara mengalami 24 jam malam. Terbalik pula dengan yang tadi. Kan? Jadi mari kita tengok. Macam mana kedudukan bumi. Kawasan yang menerima cahaya matahari. Kita tengok. Kalau kita tengok ni videonya, bulan Disember, kutub utara winter. Kutub selatan summer. Jadi summer ni siang lebih panjang kan? Jadi bumi tetap berputar, menerima cahaya matahari. Jadi kutub selatan lebih banyak menerima cahaya matahari. Tengok kutub utara nih. Walaupun bumi berputar, dia tetap tidak menerima cahaya matahari. Maksudnya apa? Dia malam, sentiasa malam. Dari November sampailah April. Siapa yang berada di kutub utara nih, jadi memang November sampai April itu dia malam saja. Tapi di bawah terbalik pula, siang saja. Itu biasanya. Jadi melalui penerangan ini harap pahamlah mekanismenya ini. Bagaimana berlaku 4 musim ini. Disebabkan apa? Oleh putaran dan juga peredaran bumi. Jadi peredaran bumi ini mempengaruhi jumlah cahaya matahari yang kita terima sepanjang tahun. Jadi itu menyebabkan pelbagai jenis iklim dan juga musim. Kita pergi kepada fenomena gerhana. Gerhana juga merupakan kesan daripada peredaran bumi, bukan saja 4 musim tadi itu. Gerhana pun salah satu kesan daripada peredaran bumi. Macam mana? Fenomena gerhana ini berlaku apabila kedudukan bumi dan matahari dan bulan berada dalam keadaan selari. Jadi fenomena kedudukannya ini selari, maksudnya berbaris lah. Jadi fenomena ini berlaku, contohnya gerhana bulan. Fenomena gerhana bulan ini berlaku apabila matahari, bumi dan bulan berada dalam satu garisan lurus. Pada ketika ini bumi akan melindungi cahaya matahari daripada terpancar ke bulan. Keadaan ini menyebabkan bulan akan dilitupi oleh bayang-bayang bumi dan menyebabkan berlakunya gerhana bulan. Jadi maksudnya kalau gerhana bulan, bumi di tengah-tengah, dia tutup tuh bulan. Sebab bulan menerima cahaya dari mana? Matahari juga kan. Tapi bila bumi tutup, cover bulan tuh, jadi berlaku gerhana bulan. Tapi dia berlaku tidak lama, sekejap saja pun. Dalam beberapa menit saja. Sebab bulan kan sentiasa bergerak juga. Jadi bila kebetulan berlaku matahari, bumi di tengah-tengah, dia cover tuh bulan. Jadi berlakulah gerhana bulan. And then gerhana matahari. Jadi bagaimana berlakunya gerhana matahari? Apabila macam tadi juga konsepnya berbaris, selari. Apabila bulan pula yang tutup bumi. Jadi apabila bulan menutup cahaya matahari daripada sampai ke bumi, maka berlakulah gerhana matahari. Jadi konsepnya sama juga. Jadi bumi kan, bulan kan sentiasa mengelilingi bumi. Jadi bila kebetulan pada waktu siang, bulan berada betul-betul di atas nih. Jadi dia tutup cahaya matahari. Jadi berlakulah gerhana matahari. Jadi ini kita ada gerhana matahari tidak meliputi seluruh permukaan bumi. So bulan tidak dapat tutup cahaya matahari itu. Kalau bumi kita boleh buat matahari itu bulan itu gelap saja kan, tidak terima cahaya matahari. Sebab bumi besar daripada bulan. Tapi bulan ini dia tidak dapat tutup seluruh cahaya matahari
Sebab kenapa? Sebab bulan itu kecil, bumi lebih besar. Oke ya. And then bulan dengan bumi lagi dekat berbanding antara bulan dengan matahari. Jadi konsepnya gitu. Yang kamu perlu tahu itu saja. Oke, macam mana dia punya kedudukan. Kalau gerhana bulan, bumi di tengah-tengah. Tapi kalau gerhana matahari, bulan pula yang di tengah-tengah. Ya. Jadi fenomena gerhana ini bukan semua kawasan bumi boleh tengok, bukan semua kawasan boleh tengok. Ya, ada kawasan-kawasan tertentu sahaja. Oke. Alright. Jadi gerhana matahari biasanya sekejap saja berbanding gerhana bulan. Gerhana bulan dia lama sikit, panjang sikit. Oke. Kalau gerhana matahari dia sekejap saja. Oke. Alright. Jadi settle. Oke, tajuk peredaran bumi. Jadi kesan peredaran bumi yaitu kejadian 4 musim. Oke. And then kita ada kejadian gerhana 2. Oke, ada gerhana bulan dan juga gerhana matahari. Oke. Settle tajuk peredaran bumi. Oke guys, jadi sebagai kesimpulan untuk tajuk ini, oke ya, pergerakan bumi ada 2, yaitu ada putaran dan juga peredaran bumi. Putaran 24 jam, peredaran 365 1/4 hari. And then apa kesan-kesan dia? Kalau putaran bumi kesan dia siang malam, pasang surut, oke, angin lazim, semua tuh, oke, perbezaan waktu tempatan. And then kalau peredaran bumi apa kesan dia? Oke, 4 musim, gerhana bulan dan juga gerhana matahari. Jadi apa jenis pergerakan dan juga apa kesan? Itu kamu kena paham. Jadi kalau dalam video ini, oke, penjelasan saya kurang jelas, oke, Anda pun tidak dapat tangkap 100%. Memang begitu. Kita manusia ini kita susah kita mau tangkap semua 100% apa orang cakap kan. Tapi caranya ialah kita tanya guru mana tidak paham. Ya. Jadi kalau petua belajar nih, cara belajar cemerlang nih. Sebelum kita belajar suatu perkara tuh, kita belajar sendiri dulu. Jadi kita sudah tahu. And then bila ada guru yang mengajar, kita sudah paham. Jadi bila kita sudah paham, kita kurang paham lagi, kita tanya lagi, jadi kita makin paham. Tapi bagi orang yang datang kosong, tiba-tiba datang dengar cikgu cakap, dengar belajar, dia cuma baru tahu. Orang lain sudah paham, dia baru tahu. Jadi yang mana lebih baik? Yang sudah paham kah atau yang baru tahu? Confirm yang sudah paham. Paham? Jadi kita amalkan budaya itu, oke? Belajar sendiri dulu, baru cikgu ajar. Kurang paham, baru tanya cikgu. Oke, jadi kesimpulannya di sini, tajuk ini memang agak panjang sedikit. Jadi selamat mengulang kaji, selamat belajar. Oke, kepada yang belajar dari rumah, oke, rajin-rajin WhatsApp cikgu kamu, tanya cikgu kamu. And then gunakan internet kamu, tengok YouTube, cari bahan-bahan di internet yang perlu berkaitan. Ya, jadi jangan lupa tengok di YouTube nih ada banyak channel-channel yang menayangkan video tentang gerhana bulan, gerhana matahari, banyak. Ada bahasa Melayu, ada bahasa Inggris, tapi kebanyakannya bahasa Inggris lah. Kamu faham je tuh. Bahasa Korea kamu faham kan? Tengok drama Korea tidak pakai subtitle je pun. Apalagi bahasa Inggris kan. Jadi kamu boleh faham nih ya. Search National Geographic Channel, subscribe National Geographic Channel. Banyak ditunjuk di situ. Bagaimana sistem solar apa semuanya. Guys, jadi sampai di sini saja. Good luck dalam pelajaran. Bye bye.